Acuerdo kachkan imapipas llapallan wawankuna paywan acuerdo kaptin. A su nombre. Imam temanchik? Imam temanchik? Dios Taytas acuerdo kachkan llapallan wawan paywan acuerdo kaqkunallawan. Pastor, imahinataq kayqa? Quizás ñuqallayqa manapas acuerdochu kachkani, chaytaqa qamcha yachawaq. Uyariy. Libro Amós capítulo 2 versículo 3. Escucha. Khaynata nin. Andarán dos juntos si no estuvieren de acuerdo. Oye, iglesia. Kay palabrapim nichkan. Yaqachus ñuqa paywan puriruyman mana pay ñuqawan acuerdo kaptin, mana ñuqa paywan acuerdo kaptiy. Uyari. Chayllapis ayanki, papá. Yaqachus ñuqa puriruyman paywan mana pay ñuqawan acuerdo kaptin, ñuqapas mana pay acuerdo kaptin, yaqachus kuska puriruyman? Manas. Si ñuqa paywan kuska purinaypaq, paysi ñuqawan acuerdo kayta deben y ñuqapas paywantaqsi acuerdo kayta debeni. Taqllakuruwaqchu taytanchikpaq? Hamunaypaqmi mañachkarqani Dios Taytata. Chaymi iskay mensajeta qowarqa. Huknin mensajetam chayamuspa compartirqayki. Huknin mensajem kay. A su nombre, gloria. Imahinataq kayqa, pastor? Si ñuqa manachu acuerdo kasaq paywan, manas pay ñuqawan acuerdochu. Pitaq payqa? Uyariway, papá. Pitaq payqa? Paysi Dios Tayta. Dios Taytaqa qawawaspansi niwachkan, hijo, qanwanmi kuska puriyta munani. Pero qanmi mana ñuqawanchu acuerdo kanki. Oh Santo Señor. Sigan mana acuerdochu kanki taytanchikwan kay palabrawan, mana Dios Taytapas qanwanchu acuerdo. Acuerdo runapa vidanqa cambiasqas. Acuerdo runapa vidanqa palabraman hinas cumplen. Acuerdo taytanchikwan kaqqa palabraman hinas purinpas, kuyakunsi, diezmakunsi, ofrendakunsi, alabansi, manas peleanchu pipas Dios Taytawan acuerdo kaspaqa. A su nombre. Chaytam Dios Tayta nichkan. Makita huqariykuwaq. Taytay niy. Qanwanmi. Acuerdo kayta munani kanan hora. Qanwanmi acuerdo kayta munani. Dios Tayta nin. Entonces, kananya ruwaykusunchik chay acuerdota qanwan, ñuqawan y a su nombre. Pastor, Señorqa mana acuerdo kaptinqa imataq pasakunqa? Kaymi pasakunqa. Josué 7. Josué 7. 1. Dosmanta hasta 5 kama liyiykunqa, Pastor Jalimito. Pastor, mana Dios Taytawan acuerdo kaptinqa imaynataq kanqa viday? Kayna kanqa vidayki. Josué capítulo 7, versículo 2, 3, 4, 5 liyiykunqa, Pastor Gelmito. A su nombre gloria. A su nombre gloria. ¿Cuántos estamos aquí vivos? Alabando. ¿A quién? Alabando. Alabando a quién? Todopoderoso. Alabando a aquel que ha criado la tierra, los cielos. Si usted entiende esa palabra, dale palmas fuertes. Dale, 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 dale. No te cansas. Alabarlo, glorificarlo al que vive por los siglos de los siglos. Oyari, imataq pasakunqa mana acuerdo runawan. Dice la palabra de Dios de esta manera. Pero los hijos de Israel cometieron una prevaricación en cuanto al anatema, porque Acán, hijo de Carmí, hijo de Zabdí, hijo de Sera, de la tribu de Judá, tomó del anatema, y la ira de Jehová se encendió contra los hijos de Israel. Después Josué envió hombre desde Jericó a Ai, que estaba junto a Betabén, hacia el oriente de Betel, y les habló diciendo: Subid y reconoced la tierra. Y ellos subieron y reconocieron a Ai. Y volviendo a Josué le dijeron: No suba todo el pueblo, sino suba como 2000 o 3000 hombres, y tomarán ahí. No fatigues a todo el pueblo yendo allí, porque son pocos. Y subieron allá del pueblo como 3000 hombres, los cuales oyeron delante de los de ahí. Y los de ahí mataron de ellos a unos 36 hombres, 36 hombres, y los siguieron desde la puerta hasta Sebarín, y los derramaron y los derrotaron en la bajada, por lo cual el corazón del pueblo desfalleció y vino a ser como agua. Pastor, imataq pasakurunqa mana ñuqa paywan acuerdo kaptiyqa? Respuesta: liyiykamusqan palabra. Kay llaqtas Taytanchikpa palabranwan mana acuerdochu kachkasqaku. Hinaptinsi Josué uyari, Josuéqa manam cualquier personachu karqa. Josuéqa Dios Taytapa qayasqan wawanmi karqa, como qam hina akllasqan, unqisqan hinam karqa payqa, a su nombre. Pero paysi mandaykusqa llapa guerreronta. Uyarinki. Chaymi ayunanki, orakunki. Imapas pasakunchu. Pastor, sigo con dolor. Pastor, sigo doliéndome. Pastor, ya no puedo. Corazón de ellos se pusieron como agua. ¿Por qué? Porque ellos no estaban acuerdo con aquel Dios todopoderoso. Josué mandó al pueblo. Ejército, riqsiramuychik chay chakrata. Qawaramuychik chay soldadota. Imaynas correy papawakama. Bajay kutimunki aprawchallaman. Corrimuy. Hinaspansi chayaramuspan Josueta nin. Josué! Ay! Llaqtapiqa achka aschachallam kachkan guerrerokunaqa, soldadoqa. Amaña lliwchañatañachu mandawayku. Unos 2000 chayna chayllataña mandarwayku, waktaqa ganaramusaqku nispa nirqaku. Paykuna confiakuchkarqaku fuerzallankuman. Paykuna confiakuchkarqaku manam asllam nispanku, pero manam Dios Tayta paykunawanchu kachkarqa acuerdo. Hinaptinsi Josué nin, Purian caso, papá. Riruychik. ¿Cuántos soldados? 3000 soldados. Purian caso, riruychik. 3000 soldados. Corrinki chawpikama. Hinaspa wakmantam kutimunki total derrotasqaña. Y kaypi ankallakurunki, wakpi wañurunki. Todos murieron. Josué mandó a pelear a 3000 hombres. Vuelve sin fuerzas. Le estaban persiguiendo porque este hombre no estaba de acuerdo con Dios. Wañuruy, papá. Wañuruy. Murió el hombre. La pregunta es, Josué dice, mana entendesqachu imaynanpi chay llaqta wañurusqanta. Quizás qampas mana entendinkichu imaynanpitaq kayqa, pastor. Si yo estoy sirviendo a Dios, ¿por qué el mito? ¿Por qué me tiene que pasar esto a mí? Y si yo soy bueno, oiga, si yo amo a mi esposa. No estás de acuerdo con Dios. Algo pasa en la vida. Oh, ratarakasabaya. Mayna maynatam kuyasunki Dios Tayta. Wawakuna kaypi kaq. Tú estás muerto, no te levantas. El muerto no tiene vida. Hasta que termino vas a estar muerto de predicar a su nombre. Si usted puede alabarlo a Dios, alábalo. ¿Qué pasó? Oiga, acá viene lo bueno, escucha. Versículo 6 dice: entonces Josué rompió sus vestidos y se postró en tierra sobre su rostro delante del arca de Jehová hasta que en la tarde, y a los ancianos de Israel echaron polvo sobre sus cabezas para avanzar. Escucha, Josué se, para que usted me entienda bien, Josué se mana entendesqachu. Qawaykun llapachachallan wañusqata. Hinaspansi José Señor! Uyachallantapas pampamansi churaykusqa. Señor! Imapitaq fallachkaniku? Imapim fallachkaniku? Imapim pantachkaniku? Hinaptinsi chayaykusqa taytanchik hatarimuy wañusqa. Corremuy kayman. Kananqa Josuemi kanki qonqorakuy pampaman uyachallaykitapas. Waknatas waqachkasqa Josué. Versículo 10. ¿Qué dijo Jehová? Josué, levántate. Josué, levántate. Mírame. Imaynanpitaq waqachkanki qonqorakuspayki? Señor, qawaya guerrata. Josué, manam kay llaqtay ñuqawan acuerdochu. Escucha, este pueblo que había pasado, Israel. Dale palmas fuertes. Israel ha pecado y aún han quebrantado mi pacto que yo les mandé. Y también han tomado del anatema y hasta han hurtado, han mentido, aún lo han guardado entre sus enseres. Josué, ya no lloras, hijo. Kay llaqtaymi ñuqapa nisqayta corrompieron. Kay llaqtaymi aún suwakuyman chayarun, llullakuyman sayarun. Chaymi ñuqa mana acuerdochu kachkani kay llaqtawan. Chaymi kayqa Josué. Iglesia. Joven, señorita, así cuerpas, así coy, pero sigan, mana kachkankichu, acuerdo, taytanchikwan, hinaptinqa, paypas manam acuerdochu ima mañakusqaykuwanpas. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién está aquí? Dale palmas fuertes al Señor. Levanta tus manos. Qhawarimuway. ¿Están acuerdos con Dios? ¿Están de acuerdo con Dios? Amañam llullakunkichu. Amañam suwakunkichu. Amañam esposoykiwan celosanakunkichu. Amañam munasqaykipi purikunkiñachu. Amañam iglesiaykiman faltakunkiñachu. Faltakuptiykim pastorniyki waqan Dios Tayta waqanqanmanta. Acuerdo kaspaykiqa rinkiñam. Cambio de vida kanqa qampapi kuyasqay paniykuna. A su nombre. A su nombre. A su nombre. ¿Cuántos estamos contentos? Pastor, tapukamusqayki, amén. Imaynanpitaq mana chakrayqa sumaqta producinchu? Imaynanpitaq ñuqaqa mana supaytapas wischuruyta atinichu? Imaynanpitaq mana negocioyqa prosperanchu? Quizás manapas acuerdochu kachkanki Dios Taytawan. Por cuanto si qam kanki acuerdo, hinaptinqa chayaykuwaqsi wasikiman, unqusqa kaptinpas niykuwaqsi, aw supay lluqsiy, pasakunmansi qam acuerdo paywan kaptikiqa. Acuerdo kaptikiqa chakraykimanpas chayaykuwaqsi, chakraykitapas niykuwaqsi, kanan wataqa ñuqaqa 50 sacostam cosechasaq. Acuerdo kaptikiqa chaysi sucedekunman a su nombre. Pastor, maypitaq nin? Segunda de Reyes. Capítulo 22 voy a leer. Disculpe, voy a leer 20 hasta 22. Entonces él dijo, traedme una vasija nueva y poned en ella sal. Quiero que me traigan vaso. Esa la trajeron. Y salieron a él a los manantiales de las aguas, echó dentro la sal y dijo, así ha dicho Jehová, yo sané estas aguas y no habrá más en ellas muerte ni enfermedad. Y fueron sanas las aguas hasta hoy, conforme a la palabra que habló, a la palabra que habló Eliseo. Uyariy, Eliseo estaba acuerdo con quién? Eliseo estaba acuerdo con quién? Vamos, Eliseo estaba acuerdo con quién? Y yo quiero estar de acuerdo con Dios. Eliseo kuyasqan papayninta Eliasta apakusqa taytanchik. Kutimusqa Eliseo llakisqa yakupa patanman chayaykamun, mantonwan waqtaykun, rakinakurusqa yaku. Chimparamun, hinaptinsi chaypi Eliseota ninku, maymantaq aparun Eliasta. Hinaptinsi pay nin, ñam pasachikunña. Maskamunkos Eliasta, manas tarinkuchu. Mantoyuq kachkarqa Eliseo. Llakisqa. Mantota qawaqawaykuspan waqasqa. Chaypis llapa runa chakrankupipas enfermedad kakusqa uyari qhari warmi chakrankupipas unquysi kakusqa negocionkupipas unquysi kakusqa yakupipas venenos kakusqa. Hinaptinsi kapakuri papá. Mantoyuq karqa profeta Eliseo. Profetata qawarispankus nin, profeta, kay llaqtaykiqa, kay llaqtaykiqa, kay sayasqayki llaqtaqa allin llaqtam, kuyayllapaq llaqtam. Pero yakullam malo. Yakum venenowan hina, yakupim unquy kakuchkan. Eliseo. Hinaptinsi Eliseo nin, Oiga, ñuqallayqa acuerdom kani taytaywanqa, aparamuychik yakuta huk jarrapi. Imayuqta? Imayuqta? Kachiyuqta. Pastor Carmito. Gracias, pastor. Chayarun yarqaman, hinaspansi nin, Señor, ñuqaqa wawaykim kani, acuerdom qanwanqa kani. Y si ñuqa qanwan acuerdo kaptiyqa qamqa, taytanchik nimun, ñuqapas qanwanqa acuerdo. Hinaptinsi chayna acuerdo kaptinchikqa taytay, chaypim kachkan remedio. Yarqamansi hapiykun kaynata qawamuy. Hapiykun chay yakuta kachiyuqta yarqaman tariykun. Corren. Uyari, huk yarqamantallin. Corren, huk yarqamantallin. Corren, ríomantallin. Si quieres dar, dale palmas. Hinaptinsi uyari. Ima pasakurusqa? Ima pasakurusqa? Ima pasakurusqa? Chayakus sanoyarun. Chayakus sanoyarun. Chayakus sanoyarun. Uyari. Imaynanpi sanoyarusqa? Cuando Eliseo paywan karqa? Imaynanpi? Cuando Eliseo paywan karqa? Acuerdo, uyari, si qam kanki acuerdo Dios taytawan, hinaptinqa llapa nisqaykim cumplikunqa, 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 sanoyanqa, hatarinqa, camamantapas, y a su nombre. Dale palmas al Señor. Vamos, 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 vamos. Ni, pastor, chaynaqa, imataq waway sanoyarunanpaq? Imam? Qam acuerdo kay piwan? Piwan? Pastor, imaynatataq ruwasaq chay acuerdotaqa? Imaynatataq ruwasaq chay acuerdotaqa paywanqa? Llapa imamanta arrepentikuray. Llapa imamanta arrepentikuruspayki kananmanta palabrapa nisqanman hina purikunki. Acuerdo kanki Dios Taytawan. Al quien vive. Oh Señor, quiero estar de acuerdo contigo. Acuerdo kaptiyqa, runaqa murmurawanqachu, runaqa criticawanqachu. Pastor, acuerdo kaptiyqa, runaqa sikuwanqachu, rimakuwanqachu qhipaypi, ari, rimakusunki, parlakusunki. Uyariy, pero acuerdo kaptikiqa, taytanchiksi chay runata munasqanta ruranqa, aún vidantapas qechurunqa. Oiga, pastor, chaynatachu ninqa, bariy. ¿Cuántos no estarán de acuerdo conmigo? ¿Estás de acuerdo conmigo? No me importa si no estás de acuerdo conmigo. Pero sepa, me basta, escucha, me basta que yo debo estar acuerdo con mi Criador. ¡Wow! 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 Hoqariy makiykita. Aunque me critiquen, aunque me murmuren, pero me basta que yo debo estar de acuerdo con Dios. Me basta eso, me basta eso, me basta eso, que debo estar de acuerdo con Dios. Pastor, imataq pasakunqa llapa runa criticawaqniywan? Uyariy. Segundo de Reyes, capítulo 2 y 23. No te preocupes. No te preocupes. Mira lo que dice la Biblia. Después subió de allí. ¿Quién? Profeta Eliseo. ¿A dónde? A Betel. Subiendo por el camino, salieron unos muchachos de la ciudad y se burlaban de él, diciendo: ¿Cómo? ¿Cómo? Calvo, sube, calvo, sube. ¿De quién estaban burlándose? Pimanta burlakuchkarqaku? Pimanta burlakuchkarqaku? Eliseomanta. Kay profetas kasqa imayna? Calvo. Wakmanta lluqamunki.